poquito, hay que reducir. Hola, sí. Hola, mucho. Hola, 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 sí. Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite el poder llegar aquí y escuchar la palabra y realmente que la palabra pueda trabajar en nuestro ser, en nuestras vidas, el alimento preciso el cual necesitamos día en día. Por eso, muy necesario siempre escuchar y llegar a la iglesia para escuchar esa guía la cual Dios nos quiere dar. Vamos a comenzar alabando esta noche, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 97. Himno 97, por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes pelearemos, en nosotros no hay poder, porque es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Por gracia es la victoria, es el título de esta alabanza, ¿no? Y solamente por Jesucristo es que hemos recibido esa victoria de día en día que Él nos permite. Él vence, Él lucha cualquier situación y dificultad y siempre saldrá victorioso en todo momento. Por eso en nosotros está el testimonio de las obras las cuales Él hace y nos permite avanzar de esa manera. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino y delante. Lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Y es que realmente necesitamos de su palabra, necesitamos de su amor, porque en este mundo no hay nada comparable hacia ese amor que Jesucristo nos da. Día en día podemos recurrir siempre a Él y sus brazos siempre estarán abiertos para nosotros. También así saludamos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y también pueden escuchar y ser parte de los cultos de domingo, los cultos de los miércoles, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas, conferencias y prédicas, también podemos escuchar lo que es la hora piadosa, ¿no, hermanos? Muy necesario tener esa guía constante en nuestro ser y en nuestra vida. Solamente Dios quiere guiar nuestro ser. También así a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas con nosotros, llevando el Evangelio, compartiendo la palabra y sirviendo a nuestro Señor. Vamos a cantar la alabanza número 106, himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. En su palabra está escrito: cielo y tierra pasarán, mas tu palabra no pasará. Por eso Eternamente podemos tener esta palabra, esta promesa, y que esta palabra pueda trabajar día en día, generación tras generación, de que Jesucristo murió por nuestros pecados y que por Él tenemos la salvación, no por nuestras obras, no por las buenas cosas que hagamos o pensamos hacer, sino es Él el que hace las buenas obras, solamente Jesucristo, el cual está en nosotros y nos guía día en día. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Dios tiene para nuestras vidas esas riquezas incalculables, ese amor eterno, esa paz la cual solamente por Él podemos encontrar. Por eso escuchar la palabra muy necesario para nuestro ser, para nuestra vida. Sí. Dentro de poco ya vamos a comenzar. Y también pedimos a los hermanos que puedan pasar a los asientos de adelante, apagar sus celulares y también si alguna necesidad tienen que hacer, también aprovechar en este momento, ¿no? Realmente solo por la palabra encontramos esa paz, esa tranquilidad en nuestro ser. Por eso Dios es un Dios de orden, ¿no? Vamos a invitar ahora al hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir esta noche como presentador. Mientras, ¿no?, los hermanos también pueden sacar sus Biblias y de esa manera también tomar apuntes, anotar. Eso es muy bueno y necesario para nosotros, ¿no? Sí. También saludamos, ¿no?, a los hermanos que se van conectando en las redes sociales. Sí, hermano, por favor. Buenas noches, hermanos. Damos gracias a Dios esta noche por este tiempo que Dios nos permite, servicio de oración. Esta noche vamos a orar por este culto que Dios nos permite, hermanos. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo que usted nos permite, Señor. Y también, Señor, le damos gracias por todas las cosas que usted nos permite pasar, dificultades. Así también, Dios Padre, siempre quiere que nuestro corazón se forme aquí en la iglesia, Señor. Dios Padre, escuchando su palabra todos los días, Señor, también podemos recibir su gracia, Señor. También, Dios Padre, usted pueda recordarse, Señor, de los hermanos que también no vienen, y Dios Padre, usted pueda dirigir, Señor, su corazón hacia la iglesia, Señor. La iglesia para nosotros es muy importante, Señor. Este tiempo también, Señor, pastor, nos comparte, Señor, que nosotros debemos recibir, Señor, su gracia, también unirnos, Señor, con su corazón, Señor, así poder avanzar, Dios Padre, en este camino, Señor, que usted nos da, Señor, para que nosotros podamos siempre, Señor, ser guardados bajo sus alas, Señor, como dice en su palabra. Señor, le agradecemos también. Usted está trabajando, Señor, a través de las actividades de la iglesia. También usted bendiga siempre a sus siervos, los hermanos, Señor, de la fe, Señor, porque nosotros, a través de su palabra, usted nos habla, Señor, que nosotros no andamos por vista, sino andamos por la fe, Señor. Usted nos salvó por fe, y para que vivamos por la fe también, Dios Padre, no mirando, Señor, nuestras dificultades, nuestros sentimientos, Señor. Y nosotros también, a través de su palabra, Señor, podemos tener la esperanza, Dios Padre. Señor, pedir también, Señor, que este tiempo usted dirija siempre a los encargados, Señor, que están en la iglesia, Señor, tanto voluntarios, seminaristas, evangelistas, Señor, usted pueda dar la gracia, Señor, a ellos. También, Señor, guarde a los hermanos, Señor, de todas las dificultades, enfermedades, Señor. Dios Padre, así queremos pedirle esta noche, Señor, todo esto, que usted, Señor, nos hable hoy también a través de sus siervos, Señor. Y así le agradecemos y oramos todo esto, Señor, en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche también tenemos los testimonios. ¿Alguien quiere testificar, compartir su testimonio esta noche, hermanos? ¿Algún hermano, hermana que quiera compartir su testimonio? Hemos tenido este tiempo actividades como la venta de garaje, ¿no? Pero aunque se pensaba hacer en grande, pero para mí parecía bien grande así, pero resultó para mí, ¿no?, según mi vista, pequeño, muy, no estaba bien vistoso para mí, ¿no? Por eso, a través de los siervos, creo que se va a hacer nuevamente, ¿no? Pero en un lugar más amplio, así. Entonces vamos a también participar en ese lugar. Muchos también, ese día también yo creo que han debido recibir mucha gracia del Señor, ¿no? Aunque También estaba muy soleado. Dios permitió todas esas cosas, ¿no? Porque días anteriores estaba también nublado, lloviendo, parece. Pero ese día todo estaba el cielo azul. También tomaron mucha gaseosa, tal vez helado, y así estábamos. Y Dios nos permitió un buen tiempo, también el corazón de los hermanos también, ¿no? Y viendo, ¿no?, toda la actividad que se realizó, uno puede pensar, no solamente la actividad, yo pienso que es para vender, sino que a través de las actividades uno puede ver las dificultades que hay también, o qué se debería hacer, así uno puede pensar, ¿no? Y por eso yo doy gracias a Dios que Dios nos permite las actividades. Siempre en cada actividad yo puedo aprender muchas cosas a través de, por ejemplo, los seminarios que hubo también. Podía aprender en que un día, ¿no? El último seminario bíblico que me tocó, también Dios me permitió como expositor allí. No teníamos la dirección, tomamos un minibús, así nos llevó al cerro arriba, pero luego también volvimos a bajar así. Y yo fui con mi esposa estaba bien enojada, así ya no quería ir, pero Dios permitió llegar a la hora también, aunque hemos salido, ¿no? Aunque tuvimos esa dificultad que subimos, volvimos a bajar, así. Volvimos a bajar y tuvimos que caminar unas 4 o 5 cuadras así con GPS y así. Porque no había mucha señal, creo, porque aunque le escribía a una hermana y no me contestaba, pero así Dios permitió también. Y Dios permitió para bien, ¿no?, ese seminario, porque yo pude ver cómo las personas en ese seminario preguntaban muchas cosas. Yo nunca he escuchado, o nunca en otros así seminarios no había, aunque se les dice a las personas pregunten, y no preguntan, solamente están callados, aceptan todo lo que se les dice. Pero en ese seminario preguntaban de todo, ¿sí?, sobre el bautismo o sobre la ley, todo eso preguntaban, creo que eran de una iglesia, no sé muy bien, pero tenían muchas preguntas. Al final también hay uno que dijo, ¿no?, que él decía que yo cuando me bauticé, desde ese momento nunca más he cometido algún pecado, así decía. Y hablaba sobre el amor de Dios, así, pero yo le mostraba, ¿no?, la palabra que del hombre solamente sale el mal. Sí, Marcos 7:21. Así. Todas estas maldades salen del hombre y contamina al hombre. ¿Sí? Al final ya él dijo, no, no sé, ya no entiendo nada. Así. Así dijo él. Entonces, por eso Dios quiere descubrir, ¿no?, aunque uno se pueda camuflar o así vivir como sin conocer su corazón. Entonces, así yo podía ver en ese tiempo. ¿Algún hermano, hermana más quiere testificar esta noche? Compartir su testimonio. Nadie, voy a seguir hablando entonces. Ya. Hermano, adelante. Sí, buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Quería compartir, ¿no?, un versículo, Mateo capítulo 23, el versículo 12, ¿no? Dice, ¿no?, porque el que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido, dice, ¿no? En mucho Por mucho tiempo yo vivía, ¿no?, con un corazón muy alto en mi vida. Siempre pensaba, ¿no?, yo soy grande, yo soy simpático, yo tengo un lindo cabello, no sé, muchas cosas así. Pero yo voy a hacer algo, yo voy a hacer alguien, siempre pensaba. Pero solamente era mi pensamiento nada más. Desde muy niño crecía con ese pensamiento, ¿no? Pero al pasar el tiempo yo veía, yo nada en realidad puedo hacer bien, así. Del colegio siempre faltaba, el peor alumno. En la casa no llegaba, iba a jugar, ¿no? Antes habían los tilines. Yo era muy callejero, ¿no? Hacía renegar mucho a mi mamá, así. Y decía, ¿no?, después, yo soy muy malvado. Pero una ocasión, ¿no?, yo quería como avanzar en mi propio mundo, ¿no? Niño, ¿no? No sé, 13 años una vez sustraje de las prendas de mi mamá, ¿no? Una joya de oro así. Y ya que nadie se percataba, ¿no?, yo lo vendí. 5.000 bolivianos lo vendí. Un niño de 13 años con una joya así, ¿qué haría, no? Iba al tilín, como decía. Todo el día me perdía. Yo quería comprarme una cámara, me compré un reloj, tenía calculadora de esos que se apretaban antes. Para mí era lujo, ¿no? Pero todo el día que pasaba ahí, no encontraba, no me sentía bien. Un día, ¿no?, no llegué a la casa hasta las 8 de la noche, así. Y justo estaba mi papá. Y mi papá decía, no, ¿dónde estabas, no? Ido al colegio. Estaba en el colegio, estaba con mis amigos, estaba haciendo un trabajo, así. ¿Dónde están tus amigos, no? A veces mi mamá hacía pasar nomás, tal vez no, corazón de mamá, pero mi papá me dijo, no, ¿dónde están tus amigos? Estábamos con el auto, salimos, ¿no?, por Villa Copacabana, por ahí le guié, ¿no? Por aquí es, ni siquiera sabía dónde le estaba llevando. Y ahí, ¿no?, descubrió, ¿no?, que yo había mentido. No habían descubierto que yo había sustraído, ¿no?, ese dinero que todavía tenías. Ya la cámara me quitaron, el reloj me quitaron. Yo por mucho tiempo viví con eso, como condenación en mi corazón, ¿no? Yo he robado a mi mamá, yo he hecho mal. Así. Creciendo, creciendo, yo dije, no, no me gustaba mi familia, no me gustaba estar en un lugar, ¿no? Yo tengo que ser alguien, como siempre decía. Cuando salga del cuartel o salga más mayor, voy a ir, ¿no?, Brasil, Italia, España, Argentina, así esos tiempos estaban viajando a todo lado. Pero volviendo del cuartel, vi, ¿no?, en el trabajo de mi mamá, no había venta, no había ganancia, el garzón robaba, el cocinero, ¿no? Yo dije, no, yo voy a trabajar, así decía. Eso, con eso voy a saldar mi deuda, decía. Yo que he robado. Seguía arrastrando tantos años. Entonces, trabajando, trabajando, así. Un día mi mamá me quiso pagar sueldo, ¿no? Ese tiempo era el sueldo 400, 300 bolivianos, el sueldo básico. Hijo, toma, has ganado esto. Pero mi corazón, mi conciencia decía, ¿no? ¿Tú por qué quieres recibir eso? No, rechaza, ¿no? Rechazaba, así. Otra vez me quiso poner, me quiso pagar el siguiente mes. Y rechazaba, así. Yo he robado, yo he hecho mal. Así estaba mi corazón. Un día hasta puso, ¿no?, en mi bolsillo, toma. Así. Yo boté ese dinero, así. Porque era más mi condenación, ¿no? Un día así le dije, ¿no? Mamá, un día yo robé de tus prendas, una prenda, así. 5.000 bolivianos lo vendí, y con eso compré muchas cosas. Ay, mi mamá me miró así. Yo decía, no me va a botar, me va a reñir, devuélvemelo. Pero mi mamá dijo, no, con mucha sabiduría, no te preocupes, está bien. ¿Cuál prenda? No me acuerdo, me decía. Y si aunque hubieses robado, hubieses sustraído, no te preocupes con lo que has trabajado, has estado aquí, Ya has pagado más de lo que hubieses sustraído, ¿no? Aunque ese tiempo no conocía mucho la palabra, pero tampoco la iglesia, ¿no? Pero eso fue una vuelta, ¿no? Para mi ser. Así yo mucho tiempo viví, ¿no? Con un corazón muy enaltecido. Pero Dios también supo cómo corregirme a través del tiempo. Por eso, ¿no? Esta palabra que dice, porque el que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Y este tiempo Dios realmente me permite, ¿no? Estar aquí en alabanza, en tantas actividades. Aunque a veces digo, no tengo tiempo, no puedo, no quiero. Pero Dios es el que da el tiempo. Dios es el que da esa disposición, ¿no? Sí. Sí, hermanos, gracias. Hasta aquí. Sí, gracias, hermano Hensi, por el testimonio. La Biblia siempre muestra nuestro corazón, dice, ¿no? Esto erais algunos, mas ya sois justificados, mas ya sois santificados. Pero así Dios nos ha traído aquí, todos defectuosos. Bueno, esta noche vamos a ver también el video resumen de la venta de garaje. Todos los que no vinieron van a poder ver toda. Hay alguna cosa también que se han olvidado comprar. Ya. Vamos a ver esta noche el video resumen de la venta de garaje. Sí, Dios nos permitió. También esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios a través de nuestro siervo, Pastor Andrés Lee. Sí, sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, muy buenas noches. Sí. Esta noche vamos a buscar primero San Mateo, capítulo 23. San Mateo, capítulo 23. Wawqimasis tukuychu tarinkichis wawqimasis uchillaynimanta pacha ñawirisun. Chaymanta Jesusqa kay imasta parlarqa runasman yachachisqasnima ima fariseoswan leymanta yachachejkunawan imaqa Moisespa yachachisqanta yachachinku imatachá nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej chaywanpis sajra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu paykunaqa parlallanku manataj ruwankuchu. Llasa q'epista mana uqhari atinasta runasman q'epirichinku paykunatajri mana dedollankutapis chay q'epista kuyurichinkuchu paykunaqa tukuy imasta ruwanku allinpaj qhawasqa kayta munaspa Diosmanta qhelqasqamanta pisi palabras qhelqasqata frentesninkuman makisninkuman ima watakunku jatunchaj waych'asniyuq p'achatas churakunku hatun mikhunankupipis ñawpaqninkupi tiyayta munanku hinallataq sinagogaspi plazaspi napaykuchikuyta munanku runaswan yachachej Señor nichikuspa. Qankunari ama yachachej Señor nichikuychejchu imaraykuchus ujlla yachaychej Señornikichejqa qankunaqa tukuyniykichej hermanos kankichej kay pachapi ama pitapis nichejchu tatay nispa imaraykuchus ujlla tataykichejqa paytaj hanaq pachapi kashan ama ninkichejchu yachachej Señor nispa imaraykuchus yachachej Señornikichejqa ujlla chayqa Cristo qankunamanta kurajpaj qhawasqa kajqa kamachiykichej kachun hatunchakuqqa k'umuykachisqa kanqa k'umuykuchikuqtaq hatunchasqa kanqa. Kaykama ñawirisunchis kunan culto de oración miércoles p'unchaypi kasan kawsayninchispi askha imas tiyan ñuqanchis necesitanchis orayta Diosman ñuqapis kawsayniypi askhata tukuy imata ñawpaqta hogarniymanta wawasniymanta chantapis familiasniymanta ñuqamantapis mañakunay tiyan. Iglesiata qhawarispapis chay chhika wawqi masis tiyan wakinkuna unqusqa kasanku wakinkunatapis tukuy imaymana llakiykuna phutiykunasnin tiyan paykuna wajyaspa mañanku orananchista kawsaynikichispipis askha imas tiyan y Diosmanta mañakunanchispaj miércoles llapipis ñuqanchisqa tantakunchis culto de oracionpi chayrayku ñawpaqta uyarispa palabrata chanta oranchis hermanos kama khuskas creenchis Dios uyariwasun kay oracionninchista chayrayku ñawpaqta ñawirinchis San Mateo librota kay tiempopipis kunanqa ñuqanchispaj kay La Paz iglesiapas sumaqmanta kasan hallp'anchis rantina chaypi tukurisanchis kunan ñawpaqmanta pacha mask'aspa uyarispa tukuyniqpi ñuqanchis mask'anchis mask'aspa mask'aspa kunankama mask'ashallanchispuni tukuyniqpi karqa kanpis chayta rantiy munarqayku chantapis ñuqaykupaq kay tiempo Dios qhawachiwayku terminal qayllallapi. Ñawpaq domingota chaypi tantakunchis ñuqanchis. Qankunapis chaypi kasarqankichischu? Ñawpaqta maypitaq chay maypichus ruwan chayta rantisun. Y huk wata kuskamantataq chay lado kaqta rantiqallasuntaq. Imarayku ñuqanchismanpis chay convieniwanchis, chayman yaykuy munanchis, chanta sayarichiy munanchis, chantapis mana alcanzawanchischu chay hallp'aqa. Chay esquina kaq este documentosnin mana allinchu kasan, chayrayku hermanos abogadoswan parlaspa huk watapi huk wata kuskaniyuqpi chayta saneay atinku. Chayta rantiy munallaykutaq chantapis ñuqanchisman chay convieniwanchis kay tiempopi. Ñawpaqta hukniq kaqta rantispa huk wata kuskamantaq ñuqanchis tantallasuntaq tantaspataq chayta rantisun chayrayku convieniwanchis. Kunanqa dueñawan parlaspa qhipan semanata martesta tantakusaqku chaypitaq decidenqa payqa. Tukuy documentosta chayta qhawarispa puraqmanta ma ima problema kanqa chayqa allin kashan chayqa contrato ruwasunchis hinamanta pagasunchis ñawpaqta. Chayrayku astakuyta munasayku qhipan semanata martes p'unchayta hermanos. Chayrayku chayniqta tukuy imaymana situación kapuwanchis kanpis sapa hukmanta kan necesidades kunanqa astawan sumaqmanta kasan chayniqta rantiy chay hallp'ata lapaspaq chayrayku mañani hermanosman chayniq chayrayku huk sunqulla oraspa Diosman ari ñuqanchisman faltawanchis kanpis pero yachanchikmantachu Dios yanapawasqanchista hinamanta oraspa tukuy hermanos wakin hermanos kunan ch'isi waq ladospichus kasanku uyarispa paykunatapis mañani oranankuta kayniqta. Kunan ch'isi kay San Mateo libropi 23 t'aqapta ñawirinchis. Hukmanta huk qhawarisunchis kunan huk ch'islayninmantapacha ñawirisaq. Chaymantaqa Jesús kay imasta parlarqa runasman yachachisqasninman ima. Fariseoswan leymanta yachachiqkunawan ima Moisespaq yachachisqanta yachachinku. Imatacha 15 ch'islayninpi imatacha nisunkichik chayta kasuspa ruwaychik chaywanpis saqra ruwasqankutaqa ama ruwaychikchu paykunaqa parlallanku manataq ruwankuchu. Llasa q'ipis ñuqapis salvación hap'isqaymantapacha manchay kusisqa kasarqani agradecesqa kasarqani qankuna qhawariychis ñuqa huchayuq kaspa tukuy kawsayniypi condenakuspa chay sunquwan tiyaspa huk p'unchay uyarini ñuqa kay evangeliota manaña hucha kanchu nin pero kawsayniyta yachaspa imaynamantataq ma hucha kanmanchu ñuqa saqra imasta ruwani kayta haqayta ruwani parlayman chayqa p'inqakuyni saqra imasta ruwarqani sunqullapi waqaychanchis ma pipis yachananta munanchischu. Huk p'unchay kay evangeliota uyarispa Dios manchay munakuwasqanchis ñuqanchista chanta churin Jesucristota kachamuspa kay pachaman chanta payqa crucificasqa kaspa huchasninchisrayku. Imata nin Bibliapi chanta? Tukuy ima crees ñuqanchisqa creenallanchis tiyan chay Señor Jesucristo ruwasqanpi chayraykulla ñuqanchis salvo kasunchis. Chayta uyarispa ñuqapaqqa mana creenapaq hina karqa ñawpaqta imaynata ñuqanchis t'ukuriq kanchis allin phukananchispaq chanta hanaq pachaman wicharinanchispaq. Imaynata ñuqanchis kayta yachaqanchis? Apoyaspa llank'aspa allin obrasta ruwaspa chayta hunt'aspa chay kamachinasta hunt'aspa Diospaq munayninta ruwaspa chayrayku ñuqanchis kallpakurqanchis ñak'arirqanchis Pero ni hayk'aq allinyachiy atiqchu kanchis huchasninchista. Huk p'unchay kay evangeliota uyarispa huk hinataq kasqa. Chayrayku mana creey atinapaq hina kasan. Chayqa huk hina kasan. Ñawpaqta ñuqanchis yachaqarqanchis yanapayqa mana pobresta waqchasta yanapaspa hina kawsakuq kanchis manchay k'achay chay qhawakun. Pero hinamanta mana ñuqanchis allinyachiy atinchischu huchasninchistaqa. Huk p'unchayri kay evangeliota uyarispa huk hinataq kasan. Chantapis mana kallpachakunanchischu tiyan, mayma ruwananchischu tiyan. Imata ruwananchis tiyan ñuqanchis? Imata ruwananchis tiyan, hermanos? Salvacionta taripananchispaq? Creenallanchis tiyanin. Imaynata qankuna qhawayatinkichis? Kayta creeyatinkichichu? Uyarispa chaqatapuni mana ima necesitanchikchu creenallanchis tiyan chaqapunchari. Hinamanta hanaq pachaman reinoman yaykuy atinchis. Mana chayqa hinachu kama nichu ima ruwanay tiyan? Imatapis ruwanay tiyan, ayunanay tiyan, waq qallupi parlanay tiyan, sirvinay tiyan, hunt'anay tiyan nispa. Ma chayta ruwananchischu tiyan. Mana chayqa creenallanchis tiyan. Creesllapa ñuqanchis salvacionta taripasun. Kayqa huk milagro hina kasan. Kunanpis kay evangeliota willashallanchispuni runas imata ninku? Ma creenichu ninku, paykunaqa iskayanku. Mana necesitan ma imatapis ruwanaykichu tiyan, imaynamanta hina hina hasayaykuyman ma creenichu nispa paykuna ninku. Imata ruwananku tiyan? Paykuna ruway munasanku. Llank'asanku, allin mas ruway munasanku. Pero kaypi ñawirispa San Mateota markaykusunchis, Romanos libro qhawarisun kinsa t'aqapi. Romanos kinsa t'aqapi qhawarisun. 23 chiqllayninta. Kay chiqllayqa sumaq riqsisqa tukuy kayta ñawirinku, tukuy ñasinu kayta ñawirinku pastor supalpis askha kutita kaytaqa nisawanchis. Wakin wakin wawqisqa kayta yuyayninkuman churankuña. Mana Biblia qhawarispa parlay atinkichichu niraqchu chayman chayankichis? Mana Biblia qhawaspa kayta kikin niy atinkichichu? 23 uj iskay kinsa tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Mana qhawaspa kayta qankuna ñawirinaykichis tiyan. Kaypi nin tukuy runas huchasapas nin. Tukuy huchasapas ima niyta munan? Tukuy huchasapas kasqankuta ima niyta munan? Paykunaqa wañunankupaq hina qhawasqa karqanku. Paykunaqa castigasqa kananku karqa. Paykunaqa maldecisqa kananku karqa. Dios paykunata castigan kanpis, insultan kanpis, mana allinta parlanchu kanpis, mana ñuqanchis imatapis parlay atinchischu. San Juan pusaq t'aqapi lluqsin huk khuchichakuq warmimanta. Payqa adulterasarqa y hina taripasqa karqa. Chaypi payta hap'ispa aparqanku. Qankuna riqsinkichis San Juan pusaq t'aqapi runa imata ruwasanku chaypi? Jesucristo ñawpaqman aparqanku. Runa imata parlasan? Sapa hukpis rumi hap'irisqa kasarqa ch'anqaykuy munarqanku chay warmitaqa. Mana parlaspa ch'anqaykunqanku chay warmita qhawaspa khuchichakusaqta taripaspa imata parlanku paykuna? K'achatachu parlanku paykunaqa imata parlanqankuri? Pichus parlaman hatunmanta mana kayqa millay warmi, khuchi warmi thuqaykunku chantapis rumiwan ch'anqaykuy munanku. Pay chayta uyarispa imata uyariri? Thuqaykunku khuchi millay imaraykutaq qan llaqtaypi tiyan millay warmi Dios mío nispa hinata mana allin parlaspa imata pay nanqari? Ma ima kutichinchu imaraykutaq pay ma ima niy atinchu? Payqa ari ari nispa tukuy imata ari nin. Ñuqaqa chay warmi kani chaqapuni ñuqa chay warmi kani nispa. Payqa mañallan khuyaqakunankuta paymanta, khuyaqakuy ñuqamanta nispa payqa mañakusan. Chay Romanos 15 t'aqapi 23 kaypi tukuy huchallikurqanku nin. Mana ñuqanchik chay adúltera warmichu kanchis, pero kaypi nin tukuy runas huchallikusqanku nin. Imani paykunaqa wañunankupaq hina karqa, thuqasqa kana, insultasqa kananku karqa. Sí, pues choqasqa kananku karqa. Takasqas kananku karqa. Kay 23 ñawirispa mana pipis parlay atinchu allinta. Manchay phutiy kayqa wawqi masis. Pero 24 chikllanipi ñawirispa ujinataq kay kasan. Chaytapis yuyayniykichispi atinkichis churayta ujtawan kayta qhawarisun. Uj, 2, 15. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. 23 chikllaninta ñawirispa chaypi ch'insituman qhawanchis kay kanchis hina kanchis nispa. Kay pastor exageran kunan ch'isi. Mana ñuqa huchallikunichu kay adúltera warmi hinaqa. Pichus insultawan chay imaraykutaq ma parlaymanchu? Pichus imata tumpawan chay ñuqaypatapis tiyan razón ni parlay atini. Hinatachus nisanku. Pero kay 23pi kaypi tukuy runas huchallikusqanku nin wañunankupaq hina qhawasqa karqanchis. Paykunaqa infiernoman chiqanta rinanku karqa. Mana atinchichu parlayta. 24 chikllaninta ñawirispa nin. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Wañunan karqa, pero qanqa kayniqta chiqan runa qhawasqa kanki. Kayqa huk milagro, hermanos, kayqa hatun bendición kawsayninchispiqa. Pitaq kayta ruway atinri? Kaypi tukuy ima tifrarikun. Ñuqanchis atinchischu kayta ruwayta? Mana hayk'a ruway atinchichu kaytaqa. Chayrayku 24 chikllaninpi kayta parlasan. Kaypi sut'inchasan. Kaypi niwanchis hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesus niqta kaypi llimphus kanchis manaña huchanchis kanchu. Ñuqanchischu kayta ruwanchis? Mana. Mana chayqa qhasillamanta k'acha yanapaynirayku gracian niqta nisawanchis. Señor Jesucristo gracias niqta mana ñuqanchis kayta ruwanchichu, ñuqanchisqa huchallikullarqanchis. Gracias niqta Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku hinata nisawanchis. Señor Jesucristo wañuynin niqta ñuqanchis justos llimphus kanchis. Amén, hermanos. Mana obranchisraykuchu. Chanta kunan ch'isi kayta ñawirispa, kay iskay chikllayta ñawirispa, iskay chikllaypi tukuy ima yaykun. Ñawpaqta ñuqanchis huchallikurqanchis, chiqapunichari? Chayrayku ñuqanchis maldecisqa kananchispaq hina karqa. Pero Dios manchay khuwaqakurqa ñuqanchismanta churinta kachamuspa, mana huchayuqta kachamurqa. Pero wawa churin Jesucristopi tukuy huchasninchista q'ipirichispa, chanta imatataq ruwarqa pay cruzpi? Jesús wañuytachu munarqa, hermanos? Kay copachus pasama pasarpachu nispa, mana voluntadnichu ruwakuchun, mana chayqa Diospaq voluntadni nispa. Jesucristopis Diospaq makinman haywan. Mayqintaq Diospaq munaynin kasan? Churin kaspa kanpis payqa crucificarparqa, wañuchirqa ñuqanchisrayku. Jesucristo wañuyniqta ñuqanchis santificasqa kanchis, gracia niqta. Jesucristo redención niqta. Qankuna Jesucristopi creespa salvacionta taripankichischu, hermanos? Hinatachu salvación qankuna taripankichis? Chayraykuchu chay salvacionta taripankichis? Mana pipis. Tal vez kunan ch'isi qankuna ukhupi ñuqa kayta ruwani saqra kani kanpis imatapis ruwani. Ñuqachu salvación taripan chayqa? Kay sunquwan kasanki chayqa mana salvasunchu, mana salvuchu kasan. Chiqapunchari, hermanos? Sunquykichispi kanchus kanpis ñuqa imatachus ruwani kay salvacionta hap'inaykichispaq. Ñuqa imatachus ruwani kaynata Dios kayta quwan, Dios salvacionta quwan. Chay sunquchu kapusunki chayqa, chayqa falso, hermanos. Chayrayku 24 chiqllayninpi nin, hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chaylla kashan condicionqa. Chanta Romanos 8 t'aqapi qhawarillasuntaq, hermanos. Romanos 8 t'aqapi 34 chiqllayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Romanos 8 t'aqapi 31 chiqllayninta. Ima nisuntaq chaymantari? Sichus Dios ñuqanchikman kutisqa kashan chayqa, pitaq contranchikpi sayayta atinmari? Imatataq kaypi watusan? Imatataq ñuqanchik nisuman kaypi? Ima nisuntaq chaymantaqri? Sichus Dios ñuqanchikman kutisqa kashan chayqa, pitaq contranchikpi sayayta atinmari? Dios ñuqanchikrayku sayarin, pitaq ñuqanchik contranchispi sayayta atinmari? Imata kutichinkichis kaypi, hermanos? Kaypi watusan. Imaynata kutichinkichis? Dios ñuqanchikraykuchu kasan? Dios munakuwanchis ñuqanchista. Dios ñuqanchisrayku kasan, ñuqanchisnata kasan. Pitaq ñuqanchis contranchispi sayariyta atinmari? Chayta creey atinkichischu? Hinata watusan kaypi. Dios ñuqanchis niqta kasan. Pitaq contranchispi sayarinman? Atinchu manachu ruwayta, mana atikunchu nin. Astawan sumaqmanta kaypi kasan. Imata yachananchis tiyan? Dios ñuqarayku kasan. Pitaq ñuqa contraypi sayayta atinman? Entiendenkichischu? Dios qankuna niqta sayarisanchu manachu? Imaynata kayta yachawaqchis? Chayrayku faltan, hermanos. Allinta kutichispa hinankichis, pero faltanraq. 2% raq faltan. 98% kasan, pero 2 faltan. Chayrayku kay urapi, kay 24pi kashan kutichisqa. 23ta chaypi chayta qhawarisun. Imaynatataq ñuqanchis confirmayta atinchis Dios ñuqanaqta sayasqa kasqanta? Dios ñuqarayku kasan. Wakin kuti Dios ñuqawan kasan, wakin kuti mana sino ñuqawanchu. Imaraykutaq hina kasan iskayasqa? Chayrayku yachanaykichis tiyan kay niqta, chayrayku kutichiy atinkichis sut'itapuni. 32 chiqllayninta kaypi kutichisawanchis, kayta ñawirisun. Diosqa huk k'ata churinta mana mich'akuspa qurqa tukuyninchikrayku wañunanpaq. Dios mana mich'akusqachu nin ni wawantapis. Mana chayqa ñuqanchisrayku haywarqa wañunanpaq. Imaraykutaq maquwasunmanchu churinwan khuska tukuy imatawan? Imaynata kayta qhawariyatsunman ñuqanchiswan kasqanta Dios? Imatataq ni kay 32 chishanipi? Diosqa huk k'ata churinta mana mich'akuspa qurqa tukuyninchikrayku wañunanpaq ajina chayqa imaraykutaq mana quwasunmanchu churinwan khuska tukuy imata? Qankuna kayta kutichimuy, kutichimuy atinkichis Dios qankunaraykuchu kasan? Dios qankunaraykuchu kasan, hermanos? Manaraqchu, nichu allin yachankichis? Dios ñuqarayku kasan, hinata ñuqa tiyasani. Qankuna atinkichis kutichimuyta kay kutichisqanta sut'itachu qankuna qhawankichis Dios qanraykuchu kasan. Amén wawqi masis. Churinta ima wañucherqa. Ñuqapis tata kani. Nanawan sunquy. Wawa unqusqa kasan, fiebron kasan, chaypis nanakun. Imayna wawanta crucificayta atinmanri? Chayrayku Dios ñuqanchikrayku kasan. Dios munakuwanchis. Señor Jesucristo wañuyninniqta. Imatataq mana quwasunmanchu? Jesucristo kawsayninta ima haywarqa ñuqanchisrayku. Necesitan chay imata necesitan? Arroz necesitan, zapato necesitan, pasaje necesitan. Quwasunchu manachu? Quwasun nin. Pero wakinkunata kutichimusqankuqa quwanqachu, manachu quwanqa? Imaynataq kanqa saludniy? Sut'ita nisankapis cruzpi Dios parlasan crucificasqa. Imaniyta munan kay? Andrés qhaway. Qanniqta qanrayku Jesucristo crucificasqa kasan. Kay salvacionta quwanchis. Kawsaynikipi necesitanki imaraykutaq ma quykichismanchu? Amén wawqi masis quwasun nin. Kay salvacionta taripaytawan ñuqapis riqsispa Diospa sunqunta manchay kusisqa kasarqani contento. Chanta hamuq mana pipis parlarqachu kanpis. Imaynatachus Jesucristo wañun ñuqaniqta, imaraykutaq mana temprano hamispa pichana. Chantapis iglesia, Andrés qan yachankichu manejayta? Ñuqa taxista karqani. Ñuqa llank'aq kani ñawpaqta, machasqas mana apaykachayta atinkuchu autosninkuta empresata waqyanku. Empresataq niq Andrés huk machasqa waqyamusan qan apay atinkichu chay machasqata nispa. Chay hina llank'aq kani ñuqa hinata manej auto apaykachaq kani. Iglesiapis niwaq Andrés qan apaykachay atinkichu autota arí nispa. Escuela Bíblica Soñadores wawaspaq chay sapa wasimanta recogena kaq apamuspa temprano iglesiaman tukukapun chay apaspa wataqmanta wasinman. Chayta ruway atini. Wawasta recogenapaq tukuy wasimanta 50 40 wawasta ima phanita rina tiyan recoger. Ima horasta recogemunay tiyan? Auto wasiypi kanchu? Iglesiaq auton vagonetata sayarispa bañakuspa iglesiaman rinay kaq. Llave hap'itawan sapa wasiman rispa. Chanta hukmanta huk recogespa apaspa paykuna Escuela Bíblica Soñadores tukukapuqtinri apaspa watiqmanta. Domingoqa mancha ocupasqa kani temprano hatarikunay tiyan, pero iglesia watuqtinri imayna sunquy karqa? Sunquypi graciasta qunaypaq karqa. Qan imaynata munakuwarqanki? Kay hina saqra runata huchasapata quwarqanki manejaspa recogespa apaspa mana kayqa difícilchu chiqapuni chayri. Mana auto manejay yachanki chayqa matikunchu, pero manejay yachaspa autotari tempranito hatarikuspa wawasta recogespa apaspa. Huch'istusqa manchay cariñositos k'acha wawas. Chanta Andrés iglesiapi staff nestanku mana kanchu personal. Nichu staff kay munaymunki arí ñuqapitaq kaniri. Iglesiapi kasaspa chay llank'ana chay ruwana kay llank'anapi kay cargupi mana suyaqchu kani. Chay agradecimiento sunquypi karqa. Mat'ukuriqchu kani pero chaypi carguta quspa Hinata kasarqani. Qankunapis kikillantataqchu chay sunquwanchu iglesiaman hamunkichis? Ujinachu sunquykichis? Kunanqa askha tiempoña pasarpayan, watasña pasarpayan, kunanqa ujinataq, pero yuyarikuspa qallariyninpi chayta salvación entiendeytawan chay sunquwan iglesiaman chamuspa, hermanos, ñuqaqa t'ukuriq kani uj cargo iskay cargoyuq kaspa ma tiempoy kanchu, mana tikunchu. Imaynataq hayk'aq kawsayniyta ruwasaq mana karqachu imapis sunquykipi, mana chayqa ñuqapis serviyta atini, ñuqapis ñawpaqta ñuqa huchallikuq kani, ñuqaqa aychallaypaq kawsakuq kani, kunanqa Diosman graciasta quspa iglesiata servispa. Mayqintaq kashan ch'ampa, hermanos? Mayqintaq kashan ch'ampa? Uj watata servispa recoges sayk'unchis, chiqapunichari? Imarayku sayk'unchis? Wawasta recogespa waqniqmanta waqniqmanta qallariyninpi ma sientekuqchu. Kusisqa riq iglesiaman hamuna kusisqa wawasta recogeypis servicio karqa, pero tiempo pasaqtin sayk'unchis. Chiqapunichari? Qankunapis chayta qhawarinkichikchu hinata? Imarayku chay sientekunri? Imarayku? Kay Romanos 15 t'aqapi lluqsisan kay qhawarillasuntaq. Romanos 4 t'aqapi. Romanos 4 t'aqapi lluqsin. Romanos 4 t'aqapi. Tawa chijllayninpi. Tarinkichikchu wawqi masis? Ñawirisun. Llank'achiqqa pichus llank'aqmanqa mana yupaychaqchu paguntaqa haywapun, mana chayqa manuta hina. Hinapis pichus mana imata ruwaspalla creellan huchasapata chiqan runapaq rikurichinaqpi, chay runataqa creesqanrayku Diosqa chiqan runapaq qhawan. Kaypi lluqsin, ñuqaqa qallariyninpi t'ukuriq kani, mana pichasanichu. Imata ruwasaniri? Cuerpoy pichasan kanpis, ñuqa imaynata qhawaq kani chayta? Llank'asani. Mana. Dios gracianta quwasan. Ñawpaqtaqa ñuqa serviq kani. Aychayman hina, munayniyman hina huchallikuspa. Hinapis Dios quwan kay oportunidadta sirvinaypaq. Pita sirvinay tiyan? Diosta, kay evangeliota. Ñuqa chanta qhawariq kani graciata hina. Mana ñuqa ni hayk'a t'ukurinchu llank'asani iglesiapi nispaqa. Pero uj wata pasasqamanta, iskay wata, kinsa wata pasasqamanta, imata ima engañawanchisri? Ñuqa ruwasani kunanqa. Iglesia ukhupiqa imatataq ñuqa imatapis ruwasani, llank'asani. Pi obraqta imata suyan obraqri? Pagananta, pagapunanta. Ñuqa kayta ruwani, quway kunanqa pagaway, pagaway nin. Iglesia qunchu manachu, mana imatapis qunchu. Phiñakun. Ñuqa llank'ani, sueldoyri corres mana munanchu. Phiñaq k'amiqtinri phiñakun. Phiñakun. Pitaq sayk'unin kaypi? Llank'achiqqa pichus llank'aqmanqa mana yupaycha yuyaspachu pagunta haywapun, mana chayqa manuta hina. Iglesiapi llank'ay, iglesiapi sirviy hermanosqa gracia kashan. Ñuqapis iglesiapi kaspa chaypi atini qhawayta sunquyta ch'awkiyasqa kasqanta. Chayqa cambian. Llank'asani iglesiata yanapaspa hinata sunqu cambian. Hinamanta supayqa cambiaspa engañaspa imaynata kunan ch'isi ñawirinchis, maynapi ñawirinchis, San Mateo librota qhawarinchis, 23 t'aqayninta kaypi Jesús nisawanchis escribasmanta, chanta fariseosmanta ima parlasawanchis kaypi, chayrayku paykunaqa maestros kanku. Escribas imata ruwanku? Qhillqanku waqaychanankupaq, paykuna copianku palabrata. Pay ñuqapis internetpi mask'aspa escribesqa ñawpaqta imaynata qhillqaq kanku, paykuna nijaka t'ukurinkuchu, paykuna uj letrallata apaykachanku, chayllata sut'inchasanku, Diospaq palabranta transcribisanku. Imata ruwanku? Niraj chayta qhillqaspa paykuna bañakunku, llimphuchakuspa cuidaspa paykuna recién chaypi qhillqayta qallarinku. Chayta ruwaq kanku escribasqa. Chaypaq paykuna Diospaq palabranta yachananku tiyan, chantapis ñawiri yachananku tiyan, ashkha kutita ñawirinanku tiyan. Chayta mana yuyayninman churanqa chayqa waj imata escribenqa, chayrayku paykuna ñawirinku, ñawirinku ashkha kutita, uj kutita, iskay kutita. Paykunaqa palabrata riqsinku, palabrata riqsispa, Diospaq palabrata riqsispa imata ruwanku paykuna yachachinku. Fariseos imata ruwanku? Pikunataq fariseos kankuri? Fariseospis kikillantataq, paykunapis junt'anku, junt'ay munanku. Imata junt'ay munanku paykuna? Leyta, Diospaq kamachinas, kamachisninta, Diospaq kamachinasninta, imata? Runa pita qhawanqari? Fariseostachu, escribastachu? Imaynata paykunata qhawankuri? K'acha runas, sumaq ruwaqkuna espirituales, hinata qhawanku. Chiqapunchari wawqi masis, Jesuspis chayta escribasmanta parlasan chanta fariseosmanta ima. Kinsa chislaynin qhawarillasuntaq. Kay kinsa chislayninpi imatacha nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej. Chaywanpis saqra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu, paykunaqa parlallanku. Jesús escribasmanta fariseosmanta parlaspa paykuna parlanku nin. Imata parlanku paykuna? Imata yachachinku? Fariseos escribas imata yachachinku paykuna? Llank'anankumanta ima imata parlanku? Diospaq palabranta. Kaypi ñawirispa imatataq nin? Imatacha nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej. Chantapis ruwaychej nin. Paykuna Diospaq palabranta parlanku, hinapis mana ruwankuchu. Imatacha nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej. Chaywanpis saqra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu. Paykunaqa parlallanku manataq ruwankuchu. Imata paykuna ma ruwankuchu? Ma ruwankuchu nin kaypiqa. Chaywanpis saqra ruwasqankuta ama ruwaychejchu niwanchis. Ama yachaqaychejchu niwanchis. Paykunaq ruwasqankutaqa llank'anankutaqa. Entiendenkichischu kayta hermanos? Imarayku nin? Kaypi nin paykunaqa parlallanku manataq ruwankuchu. Paykunaqa parlallanku, Diospaq palabranta parlanku kanpis, chay escribas fariseoswan imaqa ma ruwankuchu. Chayrayku mana yachaqankuchu nin kaykunataqa. Paykuna parlaqtinku Diospaq palabranta Waqaychaspa, chayta ruwaspa, junt'aspa. Ñuqapis iglesiapi kasarqani watasta. Chaypi pasaspa iglesia ukhupiqa qhawakun. Imataq qhawakun iglesia ukhupi, hermanos? Hermanospaq obran qhawakun. Qankuna nichu qhawankichis? Ah, qhawaspa hermano obrayki. Hermano hinata tiyasan kayqa obran. Qhawakunchu manachu? Qhawakun hermanospaq obrasninqa. Ñuqa iglesiapi kasarqani. Mana munanichu qhawayta kanpis, pero mana ñuqa siguchu kani, qhawani. Hermanospaq obrasnin, hermanos salvos obras qhawakun. Parlan, imata parlankuri? Imatachus uyarinku iglesiapi chayta, imatachus yachaqanku iglesiapi chayta parlasanku. Pero obrasninkuri ujinataq mana kikinchu. Chayqa iskayachiwan askhata. Pero chayta qhawaspa hermanosta salvos kanku, chanta parlanku. Imata parlankuri? Diospaq palabranta. Obrasninkuri ujinataq kasan. Confundikuq kani chayqa sufrichikun iglesiapi, chayqa qhawakun, kay obras qhawakun. Manataqchu kani imatapis ruwayta, imata ruwaymari? Qhatisaqchu? Manachu qhatisaq? Chaypi qankuna imata ruwankichisri? Entiendenkichu ñuqa watasqayta? Iglesiapi salvos kanchis hermanos. Pero imata parlanku? Palabrata Diospa palabranta parlasanku. Pero obrasninkuri, kawsayninkuri mana kikinchu kasan. Mana palabraman hinachu kasan. Mana palabraman hinachu tiyasanku. Kayta qhawaspa, kayta qhatisaq, qhatisaqchu? Qhasachasaqchu. Qankuna imaynata ruwankichis? Imaynata ruwankichis qankuna? Biblia hinachu? Bibliapi imaynatachus nisan? Ñuqanchis qankuna imata ruwankichis? Mana tikunchu kaynaqa. Chayrayku kinsa chijllayninpi ñawirispa kaypi nisawanchis. Imatachá nisunkichej chayta kasuspa ruwaychej. Chaywanpis sajra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu. Paykunaqa kaykama entiendenkichischu? Hermano parlan Diospa palabranta. Diospa palabranta, Diospa palabranqa Diospata. Dios imata ruwan? Waqaychan, ruwan. Diospa palabraman hina. Hinapis nin ama ruwaychejchu nin, ama yachaqaychejchu nin. Iglesia ukhupi hermanos kanpis ama chayta ruwaychischu nin, ama yachaqaychischu, ama qhatiychischu nin. Imatama? Paykun chaywanpis sajra ruwasqankutaqa ama ruwaychejchu. Escribaspata, fariseospata, imatas ruwasqasnin kasan, paykuna Diospa palabranta parlanku, pero kawsayninkupi mana ruwankuchu. Paykunaqa yachayninkuman hina ruwanku. Ama hina ruwaychischu nisawanchis. Chayta parlasawanchis kaypi chaqa punchari wawqi masis tawa chijllayninpi llasa q'epista mana uqhariy atinasta runasman q'epirichinku. Paykunatajrí mana dedollankutapis chay q'epista kuyurichinkuchu. Paykunaqa tukuy imasta ruwanku allinpaj qhawasqa kayta munaspa Diosmanta qhelqasqamanta pisi palabrasta qhelqasqata frentesninkuman makisninkuman ima watakunku hatunchaj waych'asniyoj p'achastataj churakunku. Hatun mikhuykunapipis ñawpajpipuni tiyayta munanku, hinallataj sinagogaspi, plazaspi napaykuchikuyta munanku runaswan yachachej Señor nichikunku. Chay escribasman fariseosman kay kawsay gustan paykunamanqa. Ima kawsay paykunaman gustanri? Paykuna munanku runas respetananta, chantapis paykuna chantapis hatun yachinankuta ñuqa ima ruwasqayta. Chayrayku paykuna imata ruwankuri yachachinku palabrata chanta paykunaqa hunt'ayta munanku Diospaq palabranta. Chaypaq chaykunapaq chay paykunaman gustan. Chiqapunchari waqamasi jina kashan Bibliapi. Chunka ujniyuq chijllayninta qhawarillasuntaq qankunamanta kuraqpaq qhawasqa kaqqa kamachiykichej kachun. Kaypi pitaq kuraqniykichis qankunamanta kayta munan ruwanan tiyan nin. Imata ruwanan tiyan? Kuraqchu kay munankichis o mana chayqa sirviytachu munankichis? Sirviyqa mana facilchu, hermanos. Astawan urakaqpi sirvispa chaypi atinchis sirviyta. Hatun patapi kaqtin imata sirviy atinmari? Bibliapi kaypi niwanchis kuraq kachu kayta munanki ruway nin. Imatataq ruway munan waqmasis? Pichus kuraq kaq qankunamanta pay kachun tataykichej. Iskay t'aqapi pichus hatunchakuq hatunchakuqqa k'umuykachachisqa kanqa, k'umuykukuqtaq hatunchasqa kanqa. Dios munakuwanchischu manachu ñuqanchista? Dios munan hatun tachu ruwayta ñuqanchista huch'uyachiyta munanchis. Dios sayarichiyta munanchis ñuqanchista munakuwanchis. Chaqapunchari wawqimasis. Dios munan uqhariyta munakanpis. Pero sonqonchis maypi kasan? Dios imata ruwanri? Nanay chayamun, sufrimiento chayamun, ñuqanchis tarispa kay situacionta sufrinchis. Imarayku? Pero Diospa sonqonta riqsispa imarayku kunan Dios munan entiendeyta atinkichischu kayta wawqimanus? Dios munan Dios llank'ayta munan ñuqawan, pero imaynata wakin hermanos entiendenku humillasqa kaspa? Kayqa ñak'ariy matikunchu. Dios munanchu qawayta. Dios mana kayta munanchu. Fariseospis kikillantataq. Imaraykutaq fariseos humillanku? Dios paykunata munakullantaq, pero paykunari? Mana respetaqtin, menospreciaqtin, insultaqtin imata ruwari phiñakun. Chayrayku Dios llank'an sonqonta paqaspa bendecinanpaq, riqsispa Diospa sonqonta achiqapuni Dios munan apaykachayta kawsayniyta. Chayrayku kay ay qankunamanta leymanta yachachiqkuna fariseos Puraj uyas, qankunaqa janaj pacha reinota wisq'achinkichej runasmanta. Qankunaqa mana yaykunkichejchu, nitaj yaykuyta munajkunatapis saqenkichejchu yaykojta. 15. Ay, qankunamanta leymanta yachachejkuna fariseos puraj uyas, qankunaqa mana qochanta tukuy jallp'asnejta ima purinkichej uj runallatapis t'aqakichejman pusaykunaykichejpajqa, chanta qankunamanta k'askakapojtintaj qankunamanta astawanraj ukhu pachaman wijch'usqa kananpaj jinata tukunkichej. 23 ch'isiyninpi nin: Ay, qankunamanta leymanta yachachejkuna fariseos puraj uyas, qankunaqa sapa chunkamanta ujta Diosman qonkichej, mentanmanta, anismanta, cominomanta ima. Leypi aswan allin kajtarí mana kasunkichejchu, cheqan kajta, khuyakuyta, Diosta mana wasanchayta ima. Chay imasta ruwanaykichej karqa, ama chay ukhumanta qonqaspa. 25pi Ay, qankunamanta leymanta yachachejkuna fariseos puraj uyas, qankunaqa vasota chuwatapis jawallanta mayllankichej, ukhunrí suwanaman millay kawsayman ima junt'a kashan. Ciego fariseo, ñawpajta mayllaj vasoj ukhunta chuwaj ukhuntawan, ajinamanta jawanpis llimphu kananpaj. Ay, qankunamanta leymanta yachachejkuna fariseos puraj uyas, qankunaqa yurajchasqa covachasman rijch'ankichej, chay covachasqa jawamanta k'achitu rikukun, ukhunrí aya tullus tukuy millay asnawan ima junt'a kashan. 29pi Ay, qankunamanta leymanta yachachejkuna fariseos puraj uyas, qankunaqa profetasta covachasninkuta sayarichinkichej, ajinallatataj cheqan kaj runaspaj covachasninkutapis k'anchachinkichej. Kaypi imayna karqa kawsaynin kay fariseospata, hermanos? Imayna kawsayninku paykunajta karqa? Ujinata parlanku, hawamanta hawapi kikinchu ujinachu, ujinataj kasan. Salvacionta jap'itawan ñuqanchispis, salvacionta taritawan Dios qowanchis. Imataq sonqonchis ukhupi kawsan? Dios Jesucristo kawsan sonqonchis ukhupi. Cheqapunchari, hermanos? Chayrayku Dios palabra nejta, Diospaj palabra nejta ñuqanchista guiawanchis. Chayrayku ñuqanchisqa yachanchis cheqatapuni Dios ñuqapi kawsan. Dios munan apayta kay kawsayta, Diospaj kawsayninta, Señor Jesucristo kawsayninta. Kay ukhupiri, kay escribas fariseos ima, paykunaqa ima tiyan sonqonku ukhupi? Diospaj palabran tiyan. Parlanku, yachachinku, cheqapunchari, pero kawsayninkupiri ujinataj kasan, ujinatataj parlasanku. Chayqa sutikun puraj uya. Imaniyta munan? Sonqonku ukhupiqa wajtaj y hawamanta ujinata qhawakun. Ñuqapis askha kutita iglesia ukhupi kawsayniy kikillantaj salvo kaspa, Diospaj palabranta parlaspa kawsayniyri ujinataj. Ñuqa pastor kani cheqapunchari, ñuqa salvo cheqapuni kani, pero jinallatapuni tiyasani. Imaynata Dios bendiciwanqa? Kikillantataj iglesiapipis wakin wawqimasista qhawaspa paykuna hermanos salvos kanku. Imata parlanku paykuna? k'achitu parlanku. Diospaj palabranta k'achitu parlanku. Pero kawsayninkupiri ujinataq ujinata apaykachasanku. Chayta qhawaspa, tukuy kayta qhawaspa sufrinku iglesiapi. Mana yachankuchu imatachus ruwanqanku chayta. Kaypi Bibliata ñawirispa imatataq nisan, hermanos? Paykuna chay fariseos escribasta qhatisanku? Mana kikin ruwananchikchu tiyan. Mana chayqa Diospaj palabrallanta. Paykuna Diospaj palabranta parlanku chay imata ruwankuri? Chayta ruwananku tiyan. Hinapis kawsayninkupi ima ruwankuchu ujinata ruwanku. Chayqa mana allinchu, ama hina ruwaychikchu nisan. ¿Entiendankichikchu kayta, hermanos? Chayrayku chayta parlasanku, pero astawan sut'i kasan kay chijllaypi ñawirillasuntaq 23 chijllayninpi t'aqapi 26 chijllaynin qhawarisun. Ciego fariseo ñawpaqta mayllay vasoj ukhunta chuwaj ukhuntawan ajinamanta hawanpis llimphu kananpaj. Ukhumanta pacha imata pichanan tiyan ñawpaqta? Sonqonchista llimphuchananchis tiyan, sonqonchis cambianan tiyan. Ñawpaqta sonqonchis cambianan tiyan. Aychanchispis ruwayatinchis, tukuy ima ruwayatinchis, iglesiapi ofrendayatinchis, diezmayatinchis, yachachiyta atinchis, predicayatinchis, pero sonqonchisri ma cambianchu. Ñuqapaj hina ñuqapaj kawsani, chayrayku llimphuchay ukhumanta ñawpaqta nin. Ñuqanchis kawsakunanchis tiyan Diospaj palabran niqta. Sonqonchis ukhumanta pacha. Sonqonchista ujlla ruwananchis tiyan. Imaynatataq llimphuchasun sonqonchista? Saqinanchis tiyan yachasqanchista, t'ukuyninchista, yuyayninchista ujlla ruwananchis tiyan Diospaj palabranwan. Pero escribas, fariseos, imayna kawsaynin paykunaqta? Arí ninku, arí ninku. Amén nisanku. Chanta parlanku kanpis Diospaj palabranta, pero kawsayninkuri yachayninkuman hina kasan, gustunkuman hina kasan. Chayqa sutikun puraj uya kay, puraj uya kay. Ama hina ruwaychischu nisawanchis palabraqa. Iglesianchis ukhupipis hermanos kikillantataq ñawpaqta sonqonchis ujlla ruwananchis tiyan Diospaj palabranwan. Ah, ñuqa munani qhatiyta hinamanta chay gustawan, pero mana atinichu. Ñuqaj yuyayniyta qhatispa fracasasaj. Ñuqa kayta hap'isaj ujllata ruwasaj sonqoyta Diospaj palabranwan. Diospaj palabran imatataq nin? Kurajchu kayta munanki? Ruway. Imata ruwanan tiyan? Servinan tiyan, servinan tiyan. Chaqapunchari qan kurajchu kay munanki, sullk'akaqchu kayta munanki? Ah, sullk'akaq kay munanki. Mana ñuqa sullk'akaq kay munanichu. Yachankichis, sí, último kawsaynin imaynas kasqanta ñuqa yachani. Ñuqayku phisqa wawqis kayku. Ma suqtachu kayku? Ah, ni uj iskay kinsa tawa phisqa suqta kayku. Phisqa qharis uj warmi. Ñuqa último kaq kani. Mana qullqi wasipi karqachu. Ñawpataqa kuraqpa p'acha rantinku. P'achata chompasta nisunman. Iskay kaq wawanri ma rantinkuchu. Imarayku ma rantinkuchu? Kuraq kaq wiñan, wiñaq chay kuraq kaq saqiran chayta churakun. Iskay kaq wiñan, kinsa kaqpaq saqin. Ñuqaman chayamuwasqari imayna kashan chay p'acha? Chay chompaqa ukhu kaq p'acha, ropa interior. Trapo hina chayamuwan ñuqamanqa. Ñuqa phiñakuqtiy chayta ima qhichuwanku. Mana p'achawan hina kasani. Mana waqaytapis atinichu. Qankuna kayta munankichischu último kaq? Mas respetanchu imatapis chiqapunchari. Mana kanchu preferencia ni imapaq. Chaytachu munankichis qankuna? Chaytachu munankichis? Mana. Pitaq pitaq kayta munankichis? Kuraj kaqchu k'akaqchu? Kuraj kaq kay. Allin kuraj kaq kay kashan. Kuraj kanapaq iglesiapiqa Dios nin. Imayna kawsayninchis kanan tiyan? Sirvispa, sirvispa uramanta, sirvispa Dios uqhariwasun nin. Qankuna parlankichis kanpis kuraj kayta munani nispa, pero kawsayriykichis imayna kashan? Patamanta ordenaspa kayta ruway haqayta ruway nispa yachachiy munankichis. Maestrochu kayta munankichis? Entonces, imayna kawsayniykichis kanan tiyan? Biblia chayta yachachisawanchis. Kay kashan Diospaq palabran. Escribas fariseos kuraj kaykuna kuraj kayta munanku paykuna kawsayninku imaynataq paykunata kashanri? Mana sirvinkuchu paykunaqa. Ma sirvinkuchu. Chiqapunichari. Ni uj dedollantapis paykunaqa apaykachankuchu. Paykuna munanku respetasqa kayta. Chayrayku paykunaqa maldicisqa kanku. Palabra kaspa Diospata, Diospi creespa, pero paykuna t'aqasqa kanqanku Diospata yachanku palabrata, yachachinku palabrata, pero t'aqasqa kanqanku. Escribas fariseos ima. Kunan ch'isi mana ñuqanchis escribaschu kanchis nitaq fariseoschu kanchis hermanos. Ñuqanchis salvos kanchis, ñuqanchis Diospaq bendicionninta taripanchis. Amén, hermanos. Kay bendicionta taripanchis, manchay hatun kay bendicionqa. Salvacionta hap'itawan Dios wakichin imaynatachus nin kikinta. Payqa mana mich'akusqachu ni churillantapis. Ni churillantapis payqa mich'akunchu tukuy imata quwasun ni ñuqanchisman, pero ñuqanchisqa wakinkunaqa Diospaq palabranta qhisachanku. Munayninman hina ruwanku, atiyninman hina chayrayku fracasanku. Hermanos kaspa, salvos kaspa. Pero kunan ch'isi tukuy ñawpaqta pichananchis tiyan sunqunchista. Amén, wawqimasis. Ujlla ruwakusaq Diospaq palabranwan. Mana yachayniywan hinachu ni munayniyman hinachu. Mana chayqa purisaq palabrawan khuska, iglesiawan khuska. Diostaq Diostaq uqhariwasun sapa ujniykichikta qankunamanta tukuymanta Dios junt'anqa qhawariy kay siervoyta nispa. Amén, hermanos. Qhawariy wawayta. Payqa instrumentoy. Payqa ujlla ruwakun palabrawan Dioswan chanta yachayninta saqispa yuyayninta saqispa qhawariy tukuy runas chayta qhawarimunanku uqharimunanku. Amén, wawqimasis. Kunan ch'isi kaykama compartinchis. Kunanqa niraq orasaspa ñawpaqta orasaq chanta kinsamanta kinsa oraspa tukusunchik. Ñawpaqta orasaq. Tata Dios, kunan tuta uyariyku Jesús predicaspa, parlaspa, runaspa ñawpaqinpi discipulosninwan ima, payqa nej escribasmanta, fariseosmanta ima. Payqa qhawayatirqa Jesucristo paykunaq sunqunta. Payqa munakun kanpis escribasta, fariseosta ima. Pero chay sunquwan paykuna kawsaspa, paykuna hap'inqanku maldicionta Diosmanta. Chayrayku Diospaq sunqun niqta parlasan. Cambiay llimphuchay sunquykimanta pacha. Ujllata ruwaspa sunquykita Diospaq palabrawan Dios bendicionninta qusunqa. Tata Dios kunan ch'isi ñuqayku uyariyku Diospaq palabranta. Kawsayniykupipis palabraman hina Tata Dios munayku kawsakuyta. Dios yanapawasaqku imaynatachus Dios mana mich'akuspa churinta haywarqa ñuqaykurayku. Imaraykutaq maquwasunmanchu astawan imasta? Imaraykutaq ñuqanchista ma apaykachawasunmanchu? Confiayku kunan ch'isi Diospi, iglesianpi, siervonpi, Tata Dios kunan La Pazpi usqhayta jallp'a rantiy munasayku dueñawan parlaspa qhipan semanata martes p'unchayta reunión decidisaqku tukuy qhuyaqakuy ñuqaykumanta llank'ariy dueñaj sunqunpi ñuqaykupis ñuqaykupis faltanraj pisi faltanraj qullqipis tukuy wawqi masis chuqaspa ujlla ruwaspa ujlla kaspa iglesiawan Diospaj sunqunwan munayku avanzayta rantiy munayku chay jallp'ata uj lugarta k'achanejpi kasan kunan ch'isi ñuqayku oraspa mañakuspa Diosmanta Dios uyarisan oracionniykuta. Tata Diosqa munan yanapayta ñuqaykuta, munan uqhariyta ñuqaykuta, munan uyariyta ñuqaykuta, imatachus munan, imatachus necesitankichis Dios quwasaqku. Chayrayku kunan tuta ñuqayku confiayku Diospi, Diostaq uyariwasaqku, quwasaqku. Manchay agradecisqa kasayku, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.